San Juan Kapitulo 16. Imbagak daytoy kada kayo, tapno diyon to talikodan ti pamatiyo. Pagtalawan da kayto kadag iti sinagoga da. Umay to ti tiyempo nga ipagarup ti pumatay kada kayo, nga aramidan na daytoy akas pagrebengan na iti Diyos. Aramidan danto dagitoy kada kayo, tadidak amam mo, kastamot ti ama. Ngamibagak daytoy kada kayo, tapno yung tundumtang ti tiyempo apan ang aramid na kadagitoy, malagip yun to ang naisaukon kada kayo. Jakin sigsigod nga imbaga dagitoy kada kayo, agsipod ta adda akpay idi kada kayo. Ngumita ta innakon iti nangibaon kanyak, awan kada kayo ti agsaludsod no sa dino ti papanak. Katita ta imbagakon kada kayo, agladingit kayo. Ngumibagak ti pudno kada kayo, pagimbagan nyo matlaeng no pumanawak, tanudyak pumanaw, dinto umay kada kayo ti mamagbaga. Ngam no pumanawak, ibaon konto kada kayo. Katinto umay, panagnakan nanto kadagiti tattao ti lubong, nga agbidot da maipapaniti basol, maipapaniti kinapudno, ken maipapaniti panangukom ti Diyos iti lubong. Nagbidot da maipapaniti basol, agsipod ta saan da amamati kanyak. Nagbidot da maipapaniti kinapudno, agsipod ta mapanak ken ni ama ket didak to makitan. Nagbidot da maipapaniti panangukom, agsipod ta naukumen ti agturay daytoy a lubong. Adupay ti ibagak kada kayo, ngam diyo pa'y kabailan nga awatan nita. Ngaminton umay ti espiritu ti kinapudno, idalan na kayto iti naananay a kinapudno. Dintuog sao iti bukod na panakabalin, no di kat ibaganan to dagiti mangeg na, kat ipakaamunan to kada kayo dagiti mapasamak. Itanuknak to, taidanon nanto ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin a kukwa ti ama. Daytoy ti gapuna a kinunak, nga idanon to ti espiritu ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Iti saan na mabayag, di dakton makita. Ngam kalpasan matlatibas sita tiyempo, makita daktumanan. Kinuna ti sumagmamano nga adalan na kadagiti kadwada, anya ti kayat asawan daytoy. Imbaga na nga iti saan na mabayag, di tayton makita, ngam kalpasan matlatibas sita tiyempo, makita tay tumanan. Kinuna na pa'y, agsipod ta mapanak kini amak. Iti kasta, nagsisinaludsod da, anya ti kayat na asawan ti, iti saan na mabayag. Saan may amaawatan ti ibagbagana? Gaputa mo ni Jesus no anya ti kayat da asaludsudan kenkwana, kinuna nakadakwada. Agsisinaludsud kayo kadi, gapo iti saok nga, iti saan na mabayag, di dakton makita, ngam kalpasan matlatibas sita tiyempo, makita daktumanan. Ibagak ti pudno kada kayo, agsangit ka nagdungaw kayto, nga magragsak to ti lubong. Agladingit kayo, nga magbalinto aragsak ti ladingit yo. Agdanag ti babae no agpasikalan, tadimtengan ti oras a panagsagaba na, ngam no maipasngaynan ti ubing, malipatan ng tirigat na gapo itiragsak na, tanayanak ti maysa a maladaga dito'y lubong. Kastamot kada kayo, agladingit kayo ita, ngam makita kay tumanen ket agragsak kayto. Wen, addan turag-o nga awan ti siya sino man a makaikat kada kayo. Intundumteng dayta nga aldaw, santo na siyak ti pagdawatan nyo. Ibagak ti pudno kada kayo, ited ti ama ti anyaman na dawatan nyo kenkwana itinagan ko. Agpapanita, awan pa'y ti dinawat yo itinagan ko. Agdawat kayo kat umawat kayto, tapno na anay ti ragsak yo. Pangarig ti inaramat ko anang ibaga kadagitoy kada kayo. Ngamdumtung to ti tiyempo adyak aramatan ti pangarig kat agsauak to asilalawag kada kayo ti maipapan iti ama. Intundumtang dayta nga aldaw, agdawat kayto kenkwana itinagan ko. Diyak ibaga nga idawdawatan kay tukenkwana. Ay ayatan na kayo amismo ti ama, agsipod ta ay ayatan dak, ken patsyan nyo ang naggapuak iti Diyos. Naggapuak iti ama, ket imayak dito'y lubong. Ita, panawakon ti lubong, ket agsubliak iti ama. Kinunad iti adalan na, kitaem, di mo inusar ti pangarig, ket nalawag ti panagsaom. Ita, maawatan min nga ammom amin. San mo amasapol ti ure siya sino man nga agsaludsud ken ka. Daytoy ti gapuna a naggapu ka iti Diyos. Mamati kayo itan, kinuna ni Jesus. Umayon ti oras, ket dimtengan. Mawarawara kay to amin. Agawid to ti tunggal maysa iti balay na, ket baybay andakton nga agmaymaysa. Ngamiti kinapudno na, sa anak nga agmaymaysa, agsipod ta adda kanyak ti ama. Imbagak daytoy kada kayo, tapno adda talnayo iti panakikadwayo kanyak. Parigatan na kay to ti lubong. Ngem papigsaan nyo tinakam yo, naparmagkon ti lubong.